Banghiam kinep di om in i mu hia? Gen chu haksa maithei maw. Minimum Bodo Territorial Council chih dan deuh a. BTC chih a dan deuh minimum. Huai tuh muh di sa chih phial dan a hon gen pawl bang om maw. Bang a huai improve de de uh chi. Huaiziak BTC te leh chu tua lungkim uh hi dek lou. Tua muh tan uh leh lungkim dek lou un statehood ngen khong leh hong kinawn khe suk ngen ngut uh maw. Hi ziak. Delhi mun mahmah om na hi chia maw. Parliament bang, Ministry of Home Affairs bang a om na hi chia banghiam khat mi nautang theih sang a theih zaw na nei diam chih ut chu ka hi a. Bang a kinep di om hiam? Thei leh leh ka thei chi lou dia, ka gintak dan a chi di hiam maw. Huai chu hon hi maw. Tutung a i buaina maw, a dik chu, i three bills toh kisai leh kithak leh maw. Hiai bang chu a dik chia, a hun lai in a nuam kei lua, tun leh nuam kei a, ahihhang a, ei a dia chu bun khat chu na hi ve peuhmah. Hiai kha nasatak a, ei lawi plight maw, ei lawi haksatna, ei lawi nelhsiah i omna kha, hiai issue chia in kha, hoihtak a hon highlight kha in chin. I dinmun uh leh hon accelerate in ka mu a maw, ken ka mu dan. Huaiziak a, hoihtak a, i hon makaihte hi na, a mipi mahmah leh maw. Tua hoihtak a i khoh siam a level a hi theilou chu omlou chu ahi a maw. Mawl tak a ka na muh dan in a. Pathian lap kawk tu khat in a maw. Pil tak a, hoihtak a, bangchi pai di chih et pen kha ngaihtuah. Pathian la phuaktu khat in a hoih khempeuh kei a nong hisak a, a chih dan a. Huai dan a, tuan non gente bang chu kei leng na, ka na pom thei luat lam in khatna kha, mipi palai dai telte ut ut a a gamtat khit chiang a, huai mipi a dai hoihlou a va sep uleh mi kidai di de lou de chih signal i piak thei mai. Huai zoh chiang a, la pau a tawi kawl chiang a chu thau tawi tengteng kilau sipsip lou chih. Huai zoh chiang a, hausa mahmah leh te leh sum in a lei theilou pa toh mah hi chih maw. Hiai teng signal hoihtak a i community a om theih kha a lehlam pang a discipline neilou kichi neng a hiai signal i piak khiak theih kha i cohesion na khat, i kikhuikhawmna khat hong hi maw. Huaiziak a, chia, mi tak a, mi gen dan dan a, ahi mai ve leh chihte kihilou ahi, chihna hi'n chin. Huai lam pang chu positive mahmah sa kei. Not everything is over. Maw, banghiam zaw. A positive leh om lua hi, chih dan dan. Chu chiang mahmah, huai chia i movement te na u ne me gen bang a. Hiai chu research taktak a thesis bang leh gelh tak. Gelh tham maw. Tham. A huai toh kizui dia chu maw. Mipi mahmah leh hoihtak a khanlou chu hun lou mahmah ta. I den in, non gen kai kha zek ua. Tu bang a inn lam, lampi bawl kisa ni ve maw. A kua kua thanuam a thanuam thei maw. Hiai chu ahi di maw ngei ve. Huai a 70s kou naupan lai khong a lampi hoih hoih ei ve. Bangchik a Pathian hong hi kisat maw koi maw. Huai chu ahi di mah ei chu. Kua hiam khat i heutuam pan ziak hilou. Hiai kha a funds om gige, a om gige hi'n chin. A heutu tawm level hoih zaw maimai thei. A hoih, heutu tam ziak a. Bang khat hi maithei, soi lampi teng uh kine gai hi maithei maw. Hiaite bang chu ahi di maw. Kou neu lai khong bang a, Tedim Road khong street light om ei ve. Nikum masa hiam a, bang khat, MDC te uh khat in street light bangzah hiam hon bulh sak a leh. Facebook khong a selfie a dim mawk maw. Huai kou neu lai a te, koi a ana thel thang man oi. Hiaite bang chu ahi di maw, huaiziak a hiaite kha mipi'n a hon haipih lai tel diu hilou maw. Hiaite ahi di maw ngei chu. Water supply. Tui, inn tengin tui, kai ve. Maw. Tua water supply kichi om hia. A nei zou tengin well toh. Huai well toh e chi. Huan a inn khang pa e guk hua om. Nang hia well toh. Bangteng ne ne na hia. A lauhuai dan i khosak dan uh kha maw. Ahihleh tu bang a sai din in lam nak tam dan. Well toh. A tui hong bei tak a thuk suk sak deuh, thuk ground water level bang niam lou ta hi di. Ni khat or ni nih ni thum a kizom a ni li a sa ta leh lei khong khang maimah ei voi. Huchi dia hi tel lou dei voi maw. Zogam chi hang a, Zo, bang a, Zo hit, Zo tuisik. Tuisik chi hang a. Huaite om nawn lou maw. Singtang gam pai tou hang a. Singkung muh diam nawn lou. Shrub tam lou om nem num di maw. Bon la. Hi. Huai leh chu den chiang a landslide hong om di, vuah hong zu di, buan lou hong di. Nikum lam in leh flash flood, Lanva lui khong. Bang ziak, ei hi mah hong hi, huai ziak a Lamka Matters i chi nasa lou tel maw. Nasa lou tel. Nasa tak a non sai tou tou di lou di. Ei, a pai tou tou di tua hi. Very living example tua leh Lanva lui bang maw. Tua non gen te kha relevant pi mah. Hiai, na neu lai, Lamka, lampi hoih dan leh street light om dan khong non gen. A chi tua bang, bangchi hi du. It's another classic example, Guite Road. Bang maw, bangchi tel leh usuan mahmah lem gen kha. Vuah hong zuk chiang gari tai theilou maimah. Chiang video clip khong i muh te khong maw. I viral mai chu mi leh maksa, khovel leh maksa tho. I Guite Road bang chu khovel leh maksa chu video leh a viewership bang chu tam mahmah maw. Bangchi dan in i mu hiai kha i politics mut toh kizoina chi hia ahihkeileh i culture uh toh kizoi chi hia, i morality uh toh kizoi chi hia, bang ahi di, hiai hichi tuk a, i bang a, corruption i chi uh hia, ahihkeileh. Bang i chi uh hi mi maw, bang a gen dan di leh theilou. Nge ka ken ka muh dan a maw, den a, heutupa na gen dan di ua. I minam i pi pu a kha chu. Mi diktat, mi kuhkal, i thil sia deihlou, mi toh kinak utlou te, a kimu ing a maw. Huai i huchih luatna mah tak ua. I nangmah mai na va hih ahihlouh leh leh, kua hiam khat in ne gu hiam, thil a, ho, inn kong a electric post khat hong puk ei vai. A electric post sik kha public property ve maw. Conveniently a, huang sung a la in, mun khat bang a, inn khat. Inn zawl den a zang. Inn zawl hilou a. Hiai bang chu nasa thoi ve usuan. A inn tung uh kal touhna di staircase, a ban kha hospital lupna, a lukhung a, te. Hichia chia kivual tou mah. Oh. Huai kha, a inn tung kal touhna di, a khut a les di. A khut hi. Huai public property te ut dandan a zat i bang kha, oi kisa hetlou. Chiat theihna kingai. Kua hiam khat in ana mu hen la, diklou ahi chi leh leh. Mi toh kinak utlou luatna ziak a kha. Ana ignore, maw. Thil a diklou a kihih thei a leh leh. Huai i diktat luatna un bangtan hiam leh hon kiniamsak ahi diam. Diktatna hi a huai. Diktatna ka chihna chu selfishness. Sia deihlou luatna chi dia, mi toh kinak utlouhna, mi sukbuai utlouhna chi dia. Mi khat in a hihdan a diklou ahih leh leh, kei hi ahihlouh nak leh. Chia maw. Kei ka dik nak leh. Huai. Tua. Ai, bangtan hiam pai tou kha. Mi leh hi huai chiang a. Kei a mangtu, ana hi kei ve leh. Mi hi ei huai. Mi dikte leh hi. Ka vei ka tak a, pite. Hon hih pan nawn ta. Ai leh tua chu. Chia. A nawm maw. Very normal thing hong hi ta. Huchi dan in ka mu. Tua, i state khong kha, mi hon muh dan a leh a niam tribal te tetna hi'n chin maw. Huaiziak a tua hospital non gen khak leh, i hospital khong a facility zat theih di huai a, damlou te a dia zat, a thawn a zat theih din kiningching takin om leh kilawm, huaite bang omlou maw. Ya, Delhi khong a government hospital a kha a thawn ngen a piak uh chu maw. Huaiziak a lampi hi na, hospital hi na, i thil tuamtuam hi leh khai chia, a nekang tua pang hi leh kihang kilawm maw. Tua na gen leng gen leng huai. Oxygen hong tun chiang bang a maw. Nurse form silh ka muh khak te lem lak khat bang maw, video viral a va khat. Oxygen pom a pai deuhdeuh maw. Inn a kipuak. Huai khat, huai zoh chiang a, a damdawi in a sem te khenkhat toh na kitanau nak leh maw. Na om sung teng kha syringe zaw, glucose bang teng kha hih di teng a thawn a hong tung zungzung di. Hi leh na kiang a pen a theih ngei nei lou pen kha thil tengteng a lei ngai di maw. Huai dan uh hi huai. Tua i singtang lam a te bang hehpih huai la tel uh maw. Dispensary hoihtak bang om vek leh, huai ban a i lampi te hong hoih leh. Huai a i singtang gam leh Lamka kikal gamla lou hi'n chin. Ambulance bang a hat takin tai leh kha tun pah mai di hi'n maw. Tua kha gilgumna thuak om leh leh, a si matan thuak mai chih dan deuh khat a maw, singtang lam a te kha. Huai, huchia i gam kha nek kang theihna chiat a nek kang mawk hang a. Huaiziak a a basic, back to the basic, i chih pen kha, a kuakua bang leh, i lut chu huai lam a poimoh mahmah hi. Individual, huai ban a family, huai ban a saptuam i chi hia, huai ban a society, huai ban a government. Hiai teng a hoihtak a a kisynchronize, a kituah ngai maw. Huaiziak a saptuam upa hiam, pastor hiam ka hih louh ziak a leh, Christian ka hih ziak a ka mohpuakna om. Government a sem in a, MLA hi in a, MP hi in a, ADC, MDC in pang leh leh, i mohpuakna om chiat. Huai sweeper in pang leh leh i mohpuakna om chiat. Huai hi'n chin, huaiziak a mimal mal a kha i ki-et thak poimoh mahmah hi. Huchilou a, hichia, i hoihna, Christian hi ziak a leh i hoihna a pawt theih tuan kei leh chu, missionary kha sawl khiakhia leh leh a fail kisuak hi chu. Hiai chet ding chu deta ka gen sawm kha. A mipi mahmah khan lou poimoh ta. Kei mohpuak ka hi, chih chiat ta di maw. Koi a kipan di. Huai tua, hiai kha, a vicious circle na chu. Vicious cycle. Cycle khilim dan a kha thil hoihlou kha cha kipei, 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 kipei. Huai kha koi a va suk, koi a pat di. A kipei cha kha, a kipatna leh omlou. A hu pawt lou cha kha. I cycle tube bang maw. Kipei, kipei, kipei a. Hileh a hong pawt chiang a chu hong thep in cycle kha a khilim khong tai thei nawnlou hi mai in. Koi a pat dia hi dia. Koi a va suk vang di. Mimal a. Huai kha, i tribals buai lai a kha mi khat in a chih, ka mangngilh theilou. Tua hiai generation a bei mateng corruption leh bang e buai chia om tou di hi chin chin. Tuai lai lam te'n a, i tua diktatna hon hah gen uleh maw. Ken chu gingta lou kei ve. Christian hileh tu mahmah i kikhek di maw. Bang dia next generation ngak di. But the time has come. Huai a i kikhek theih kei leh chu maw, mimal mal a. Tua heutunu chih bang, mimal mal a kha i kikhek ngai hi. Kuaman a hong et leh ngai lou, i ginna, i sakhua, i ginna kha, ei kha i ki-et zel, i ki-screen zel di hi'n chin maw. Huai kha thil teng kha ngaizam vek in hiai a, midang toh kibang a, dare to be different a kha om ngam lou maw. Chih chu i mansak di tam lua leh mai thei maw. Huai mansak di tampite kha poisak lou ngai tai chu. A cycle a pai in chin tu bang a. I mi zawng taktak nek di neilou, i gam a bangzah om di. I Laisiangthou in a, i thum di dan, niteng ka nek khop un an hon pia in. Huai chu poimoh pen. Huaiziak a huai pel a kha kipai, thil tam kidelh lua kha maw. Kibuai za kei chu. A dik tak a. Hi, hiai a leu, thil leu chik chik te a. Hon pan khot le kha chu maw. Den a a bul a i gen uh. Huai a, i bang a. I state i chi a, i bang, i political demand i chi a huai. Huaite bang le, bangtan hiam hong kilem mai di chu. I tu tak a, a kua kua maw. I omdan chu. I Lamka bang diakdiak a. Ei le ki hi mai thei. Bang a, chewing gum hai, a bawm kha, paih gei mai maw. Hileh mahni insung chu hoih a, hoih a phiat sian di, zol kik kok a koih di. Gate kua hi nak le chu ut teng paih. Huai kuan hi sian tuan di. Huai a, MDC te kawk di, MDC ten huai kawk di, huaite kikawk vek thei, vek thei chu. Huaiziakin a mimal mal in amau a chiat hon bang khat pan hon la leu chu hiai apat hong kipan di huai chiang a lian zaw deuh. A lian zaw deuh a tawp chiang a hiai i political dinmun uh i chi a, a dangdang te kha bangtan hiam chu hong kilem mai ding ka gingta. Hiai toh kisai kha, etan tuamtuam individual a pat lou chu, a lou thei, a lampi dang omlou. Individual pan hileh, i mansak di tam lou mai thei. Maw, huai ngamlou tampi hong om di. Huchi hileh, tua dan a na gen dan a, movement lai khat, khenkhatte thugen dan. Hiai kha, a generation hong kivei ding ahi. Chi. Huai sang a, generation khat hial hong vei sang a, kum nih kum thum a muh theih difference bawl dan om diam. Chih dak bang. Huai kha, a haute hau hulhul maw. A zawngte zawng hulhul in chin. Tua, i Lamka i Zogam i chi diam a leh, ei mite bang kha talent hoih pipi kinei ei chu maw. Talent lampang a chu kuamah phak lou kinei lou ei chu. Hilele, tua hichi thil bang a problem kha tam lou mahmah in chin huai in kha i tuailai lamte bang leh a ngaihtuahna uh kha chia neng niam suk ahi di aw chih bang maw. Tulai a i mahni kithat chih khong hong punna bang leh. Huchia ngaihtuahna khat a hong om chu. Tu lel a China mi hausa pen Jack Ma, Alibaba neipa bang. A mel et leh kha Lamkate sak thei chu maw. A mel pian a physical leh a omdan, a nuihdan. Ei loi gih bang e vai. Amah bang kha primary level nih vei fail. Middle level thum vei fail. BA hon hih dek. Huai a, maths point 120 lak khat chauh mu i til. Hilele tua, tutan a chu maths siam lou hilele a hausa pen hi chu. Huchia, hong graduate khit a, sepna hon zon, 30 vei va kuan rejected ei chu. Huaiziak a thil thupi tak sem thei di i tuailaite bang leh, maw, bangchi'n a i motivate thei dia. Tua, mi khenkhat ka theih, huchia, mahni hinna kilak sawm, hilele, a hun a theih, hut hial. Innkuan nih bang chu hoihtak a tua. Hichia, lohching tak a om uh ve. Huaiziak a mi khat haksatna i panpih theihna maw. Huai bang kha i mohpuakna kinei chiat ahi chu. Huai lam bang leh, tua i gente buaina tuamtuamte toh chia. Kuamah a kingaihsak kha zou leh om khollou. Mun khat a ana lungkham mahmahte bang leh, kuaman phawk khollou. Huai a, tribals lai a chi mai ni. A liam kha bangzah hiamte bang leh, kuaman leh va phawk khollou di maw. Huchibang a example a kon lak ahi a. A haksa i gam a i na tuahte khong bang leh, thuak ngiat ngiat gam a diak thuak chu hi, hi lele. Huai kha, i kuamah phawk phakpih khollou. Chih bang kha i gam a tam mahmah di ve. Bangchi dan hiam a civil society organization hia, saptuam hia, Government of India in mission mode scheme a chih khenkhat, financial inclusion mah serious a serious mai maw, a hon adopt khop a lampi ahi diam chih mah ka na ngaihtuah mawngmawng, bangchi a i mu, hiai toh kisai. Ahihkeileh YPA bang in a, or huchidan di organization om himhim diam, ahi thei din na mu hia chih mah. I saptuam in a, i pan ana lakna chu om tham. Saptuam te pataguai ka sakna chu hichi tuk a i buai lai a, i na ana sem uh maw, en a polam a zaw thei khol khang. Hichia, huai a buaina guin hon tum tou, a huai bang leh pan bang hon la tou zel un. I chih bang a, huai a kha saptuam a kha lianpi ahi chia, i hih kha hong keneu suk in innkuan a maw. Individual a hong tu thouthou ei chu. Thou. He, huaiziak a i innkuan lam a concentrate, innkuan lam a hun tam piak chih bang maw. Innkuan ten bang poimoh chih bang. Innkuan a kha, a khek, innkuan a poimohna khek khe thei omlou in chin. Huaiziak a, a basic innkuan a hong tu suk thouthou ei chu. Saptuam in chu pan lak theih dan, pan la lou tham maw. Hiai toh kisai a maw, huai saptuam in, huai buai nuainuai lai ua, ana hih, a hoih lua khat bang. Huai Guite Road bawlna ding a, sum hon sanction mawk ve huai maw. Huai leveling hon hi uh chu. A huchi chia kha, mipi muh a, i pankhawm a leh thil hih theih ahi, chih lesson khat. A government a dia leh, zumhuai sim. Zumhuai lua maw. Amau leh amau hong kibawl te khial. Chih chiang a kha thil cha hong tang deuh. Hong kilang maw. En chen saptuam kha. Dena i chih pen ahi chu. Poimoh ei ve. Huai a saptuam tung a kha society, a tung a kha government i chihna kha maw. Ei resource in ban ta lou ei chu. Huai a saptuamte sum thoh khawm i chih khong kha tawm lou tel chi mai ni. Huai government in a crore tampipi hon pia i chiang a. Huaiziak a pankhawm, hiai teng hong dik ngai maw, a sphere kha hong dik ngai hi ve. Thil khat, student ka hih lai a, i hostel khong a. Naga ten kha, i, a hat mahmah lai uh, kum 10 bang pai ta, JNU a. A hub khat hi un chin, ideologue khenkhat leh om ua. I development kha NSCN in a development issue take up ngei mawngmawng lou. Bangziak hiam chia ka dot kha. Huai a gen khat, lamdang mahmah la dik ka sak tuh. Development issue NSCN in take up leh ka movement tuh dau di hi chi chu. Huai toh kizui tawn a, LA movement nei hang a, i movement kha development issue la lou mai chu. Saptuam kha a punching bag dan in a, thil teng a family saptuam i gen a. I movement, i makaite un a development issue hon la leh saptuam in i makaihna hon lak mahmah sang a leh effective zaw di hi. Dia gingta ing a. Hileh huai kha thil hithei la bat chi lou. Hiai toh kisai bangchi a i mu himhim uh. Development kha en a contract work toh ki equate kha in chin. A ziak chu ei lak a kha development chia kigen chiang a contract work order mu di. A contract work order ka mu leh chu, a chia kha a bik a mi na a lau deuh te, electric ahihkeileh leh thau tawite heutute ahi di. A thau tawi heutu pen in kha taktak a sem ngam lou, huaiziak a ama team khat a tuam ana kinei. A sanggampa hiam, a tanau nai hiam, ama sawltawl contractor hiam, ana kinei maw. Huai a kha, Hiai, hiai a kibawl khe dia chih zah sang a kha bangzah a kimek dia chih hi'n chin. Huai kha, mi tengteng, contract work tengteng in kha, work na muh chiang un a 2% of contract work kha hiai pawl a non deposit di hi chi om mai chu. Huai kha, a lamtawn a contractor leh a bill clerk leh a engineer a hihtu leh huai a finance a tel leh gamnuai mite'n a nek lua chun chin huai 2% hiam 5% hiam group khat in a nek pansan a kha. A leh 12 khong, chih chu 60 tan khong kha, a mipi lak a na hawm bei. Mipi chih chu a na hi kha lou. A official leh, a thautawi khate, a tanau khate, a rawn mohori a chih tan a kha zela kihawm tou un 60% a kihawm, 40% a kisem chih bang chu a hoih pawl hi lai di. Chih kha, i khat Lamka om ngei khat in hon hilh in chin. Gingta lou ka chih leh, na gintak kei nang thu ve leh, leh taktak hi leh leh ve. Chi in chin. Huai, development again cha contract work mu, tam a tam met di chih chiang a kha. Tua contract te'n a, bangmah met sawm lou in a, a sum, a estimate tengteng in zang ve hita leh leng. Amau a di, a lawh di sau om hia. Huchi kawmkawm a leh huai va sawk tou ki hi, huai kha i gam buaina pansan a kha, i duhgawlna thoihna dan a kizang kha maw. Huaiziak a hiai kha, development i va sai kha, diktat lou di sa a kuan pah maw ki chiang a kha. Huai zoh chiang a kei a cabinet khat kei ve leh, kei hiai level kei ve leh, kei na di leh non ping i kiu a chi hong i nawn uh chia. A ban a kha tua vicious cycle i chih huai dan a i chong kisawm in chin. Na na khoih het kei ve tin a. Huai kha kitel dek teng in a candidate tengteng in kha a undertaking hong piak uh kha hiai pawl in a policy na nei uh. Ka pan theih dandan ka huh di chi lam in kihih zaw hen la, free hand kipia zaw na na hi leh chu. Hoih zaw dia dia aw chih khong maw. A lehlam a et chiang a kha government school nidang a Vimala Raina te Thangkhai High School, huaichia, Lanva Model School, Katarmor, i chih khong maw. Kai hoih taka kai theihna i voi. Ahihleh tun bangchi'n a function. Huaiziak a i hihna toh i sahkhua kha kituak nawn lou. Huaiziak a back to the basic mah hong ngai thouthou leh kilawm hi chu. Huaiziak a a nei a neilou in kha private a kaisak ngai ta. Niteng nek tawm zong, ni khat a 200 khong lou. Huai a, a tate fee di tampi ngai chih bang tu maw. Sustains. Hi, huaiziak a kha mental stress kha a pe thei tam lou mahmah hi chu. Lamka zang a kha maw, tulai a. Huai kha ei leh ei kibawl leh kihi sim. Huchia kha dik kisa vek, midang bang semsak di, huai kha hi hoih bang kisa di maw. Chih bang leh om thei ve. Tangthu hi mi mahleh Liandou Thanghou mimtang kihawm chih tangthu kinei chu maw. Liandou Thanghou mimtang neuchik kiphel hawm a na omte kha. Tua kha ki selfish gawp ta. Nang ngawl in la ken nei leng poi leh sa lou maw. Huaiziak a nidang a i nou neu lai ngaihtuah pha leu chin leh. Khosung a i ki-it tuah dan maw. Huai om in chin huaiziak a i bang a hiaite tengteng a hong kiamna dia kha i fund hong paite hihna bang i hih theih khopkhop. Huai a, i nasepna dia hong paite chu nasepna zat di. Education a thawn a hawm di chu thawn a hawm mai di. Hichia, i gam a kha, i thil a paina dia pai leh. Huaite kha improvement nasatak a om di chu. Tua kha natna nei toh kibang. Tun mi khenkhat, hiai a an ne, hiai a khaikhiakna a bawl chiang ua chu sawt a dam nawn kei chihna ahi chu. Huaiziak a i gam kha huai toh kibang kei, a totna di tawn lou in chin. Huaiziak a, i te khulu lei chu i gam. A tengte leu chu kiu chi maw. I, denai chi bang a, talent hoih pipi nei tam lua. Huaite kha, i bangchi'n a i build up thei dia. I school level bang a, maw, Sunday school level bang a, i bangchi'n a i motivate thei dia. Nidang lai a tangthu hoih taktak, mi thupi taktakte bang leh om e vai. Huchia kha, i ki motivate bang leh ngai tu, naupangte lak bang leh maw. Huai kha hong khan khiak chu, okay. Hichi tuk a, Albert Einstein i chihte khong bang leh, kua kua hiam, lai nak siam lou lua tua scientist minthang tak ana hi, chihte khong maw. Huaiziak a, hih di chu tam mahmah ei ve i gam a kha. Kibulphat thak, kibulphat thak ngai. Pau Suan hon gen dan i et chiang a, i political objective, ahihkeileh social impact i chih hia, social concerns, tua a zong a hau kikhiakna, suicide, ahihkeileh kineksiatna i chihte hong kizom vek, khat pen va nek siah, tua vicious cycle i chih chih, a politics lam a leh negative, a social issues, hi na, a religious issues a leh shortcomings tam lua ahi mai a. Hiai i society chu complex leh, who bails the cat or how to bail the cat? Koi hiam a pan chu hong kipat ngai. I civil society strong deuh, huai chiang a i focus deuh, huai chiang a i bang a i kukal tak a i pan la a hat bang kinei hen la maw. Saptuam toh pangkhawm bangin i leh chu lampi omlou hi thahat lou ei chu. A ziak, basically Christian i hihna ziak a kha diktatna chihte khong bang chu a kuakua in kingaisang ahi chu. Diktat a ka omna bang ka pride hi voi maw, ka kisaktheihpih voi. A huai bang a huai pride nei ut ngen i hih ziak a kha maw. Lengchik a lampi ana kawkmuh thei di. Civil society hoihtak leh saptuam hiaite khong pangkhawm in. A lampi omlou zaw hilou hi maw, thil kha hong pai toutou dia, den a um ang en chi mahmah. Alibaba entrepreneurship, Jack Ma bang. Self-made. Ei lak a leh khatveite chu businessman lian bang. Diktatna toh kiphut businessman, ahihkeileh mi hausa, ahihkeileh koi hiam a khatveite chu hong om tham dia. Who will bail the cat chih chu, a cat kha eimah a kihen chet maw. Huai kha chu eimah kimu chiat in a chin pan la leh kha huai chu a solution hoih pen. Khatvei hiai toh kizui hia, kizui lou hia chu ka thei chiah kei a, khatvei ka lou, ei mi bangzah hiam ka kihoulimna ua maw, ka na gen kha uh khat. Chia ngaihtuah tham ching ka sak luat khat kha. Hiai Christianity ei lak a hong lut in kha. Thil hoih tampi leh hon pua, toh kiton a thil hoihlou tampi leh hon pua hi. Chih kha na gen kha ung a maw. A thil hoihte chu gen leh ngai kei maw, phot a na. Thil hoihlou i chih kha bang a, Christianity kichi toh westernization kha kibang. En zom mawk i voi. Christian hih ziak a, i huai a, US hia, America, UK te kichei dan, amau gamtat dan, amau kivei dan, a pau dan uh, huai toh kizui dan a kha koih. Houchin gen leh kitenna dan chih khong bang leh maw. I pi i pu a, puan ngou silh a kitente kilou ei chu. I na pai dan khat om ei voi maw. Huai chia, a Bible in leh hichi'n na kiteng diu chih omlou ei chu. Hi huai adopt pah mawk. Ahihlou leh amau lifestyle adopt pah mawk maw. Huai part in kha nasatak a ei immorality uh hon hih niam. Hiai toh kisai a neu chik te leh kon belap ut tuh. En lou theilou, i pu pa toh kisai kha thil negative vek ana hi het kei mahleh, dawi leh kau bia. I Lamka Matters a issue khat a ana kidiscuss kha ni mah. I pu i pa kha dawi leh kau bia ana hi ua. A hun tamzaw kha dawi hoihlou. Dawi hoih leh om, dawi hoihlou leh om. Huai dawi hoihloute suklumdamna dia a hun tamzaw. Huai lau. An nek ua leh, an nek bang hiam koih khia, a gan khoite uh leh dawi hoihlou pen thoihna dia. Huai lak na ngen ana dim. Missionary te hong lut chiang ua Christian. Huai hong genpih pen uh kha Pathian kha itna Pathian, hehpihna Pathian, Pathian vualzawltu. Huai lauhna ngen a na dim kha Christian a hong lut, dawi omlou hi chi hial kei leh, hiai Pathian kha Pathian hing, Pathian thil teng hithei, Pathian hat zaw i chi di a. Huai a kha from i theisiam din. British te nuai a India om, 15th August a independence mu in, independent hita. Hiai zalenna Pathian nuai a om hita, chih dan deuh maw. Huai kha zalenna Pathian in kha thil teng ngaidam thei, chih dan deuh. Hileh South Indian Christian ahihkeileh unau Naga te lak bang a leh, Pathian kha siangthou Pathian, phuba la Pathian, chih lam bang, ei lam sang a na stress zaw uh ahi diam chihna. Huai in a, i zalenna toh i muh thangtatna, siangthoulouhna, kineksiatna chihte, huai toh kisai bang ngaihtuah di tampi om a. Christianity chu denai chih bang a kha, bang a, tua khovel pumpi en leh, South Korea bang kha, Christian leh Buddhism. Huchia a gam kha, mahni kithat chih bang kha tam a tam mai. Tam. Sikkim Buddhist state hinchin, Buddhist te kha a sakhua uh kha tawldam huai mahmah chu maw. Hilele India kha mahni kithat a tamna mun pen ahi chu. A tamna mun pen phial maw. Huaiziak a i tua, kon dong kha diam a. Christian i hihna, Christian kha i hihna hoihtakin zui lehang a hoihlou omlou hi chu. Maw, huai a, mi a i va lak, mi a i va copy chihte khong chu, bang a environment influence i chi diam kha omlou theilou maw. Huai hihna kha, ei innkuan sung i kikepna lam mah kha hong tusuk zo zel ei chu. A huai a, i Laisiangthou thu a i kikem taktak na hia maw. Just namesake, huai i pu apan i pa Christian, ei Christian na kisuk tu ba chu dau mahmah chu. Nidang lai a te chu zu a dawn kei leh dawn lou mai uh voi. Huchia tang giugiau a mai maw, kei Christian suak ta. Kikhek hi mai voi, huai kikhekna poimoh na. Huaiziak a en chu bang a i lak dan pen bang leh, Western influence i chih leh leh chu ding. Hilele, tulai a i buaina, i society a buaina taktak pen kha Christianity i hih ziak hi tuanlou a maw. Chih chu, a Bible mai non na hilh ahih chiang a na melmapa uh kha, humpinelkai hum a bagel kial a vak gige tel chiang a maw leh. Huai kha, huai apan bangchin i kiveng thei dia chih kha, i innkuan a i kihilh gige ngai chu. A hoih mahmah, i tampi gen mah, tampi gen diam lai a, himahleh a siam a thei chia hong pai hi kei ua, bang hiam, a phatuam zaw hong om kha leh, i chih ziak a, i gen theihtheih, i gen khak louh leh tampi om lai dia. Hun i muh bangin i gen tou zel lai dia. Tuni a dia i gen theih hiai zah hi phot hen la. Na vek ua tung mah ka kipak lou petmah Lamka Matters maw. Lamka Matters te, hichi zah in i khin dua. Ngaikhetute leh, theisiam kawm in a, hoih dek siam ziak hilou ahi chih theihna na ngaihkhiak sak un la. Hiai zah in i zou ding. Kipak e. Kipak.